ẹ i zẹ na, ne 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 ẹ i zẹ na. Ne ẹ i zẹ na, ne ẹ i zẹ na, ne ẹ i zẹ na. Iyọba. Ẹdẹ wa khian fan. Ini sẹ ma gha khian kpolo na wẹ na. Vbe asasẹ uwẹ la na. Ọ ye vbe ya fẹ, ọ vbe gbe wan. A wa ma khuẹ ye nọ. I ka sa agbọn khẹ erha mwẹ, I ka sa agbọn khẹ iye mwẹ. Ẹ a miẹn ẹre, erha mwẹ ka sa agbọn khẹ mwẹ, a miẹn ọre ne ẹ i zẹ na. Baba, sokpan mẹ ma te ru emwi abe emwi ku vbe owiẹ na. Levba sẹ evba, oduẹrre ne u zẹ ma vẹ mẹ, baba. Ọ da vbe miẹn ọkpọlọ gbe. Ọvbokhan na mu ma ẹvbo dẹ rre yeye. Ọ ma ẹvbo dẹ rre yeye ne ẹ i zẹ na. Wẹ ne ẹ i zẹ na, wẹ. Baba. Mẹ ke oye wẹ rrie, a ti gie. Uvuo si ne ọ gha bẹghe. Ne ẹ i zẹ na, ta ọ mu ghẹ, ẹrọ vbene uwẹ ghọ ghi mẹ. Ọ re uwa, Moses ọghe ima, baba. Wo i zẹ mẹ na kpe vbe owiẹ na. Vbene de wa khian guan sẹ na. Baba, lahọ. Ne I na rhie ugbo vbe owiẹ na ya khian fi ugbo ọgbọn ẹre nọ, baba. Sokpan I gha mwẹ ẹvbo ne ọ wia rre, a kpolẹ. Wẹ ke kpa ya khian fi owẹ na. Wo sẹ mẹ na si ne kpolo vbene ọ ke kpa ya khian fi. Wẹ ye uwẹ vbe fi vbe agbọn. Baba, lahọ, ya bọ mwẹ. Egbe ọre I werriegbe sunu, baba, lahọ. Ne I zẹ na. Baba. Ne I zẹ na. Baba. Ne I zẹ na. Baba. Unu gba tie ruẹ na. I gba họ nọ, baba. U rhie ẹwaẹn yu wẹn o. Rhie ẹwaẹn yu wẹn. Ẹghẹ dọlegbe sunu egbe ke ne u do na. Egbe ọre I werriegbe sunu. Gba guẹ. Wẹ si aba. Rhie ẹwaẹn yu wẹn o. Unu fi ne uwẹ ya kin, wẹ miẹn rhie iko dọre. Baba, ifi mwẹ mu fi te eva. Eva o. Baba. Owẹ na. Baba. Erriọ wẹ ya gbe. Ẹghẹ mẹ na vbe a ye vbe uwẹ, mẹ ne uwẹ fi nẹ ghẹ dun. Ọmu. Erriọ ne obọ mwẹ wẹ rrie. Mọ erha mọ biọ. Mọ a ma wẹ. Oyi mwẹ emwi ne ọ sunu na wẹ. Nene ọ fi te eva na, uwa viọ ke iyo sa emwi da. Ke igho ne ọ rhirhi miẹn rrie nuẹn, u ya miẹn ayọn viọ gu mwẹ. I ya le erhunmwu nuẹn wẹ ra. Agbọn ma mwẹ. Baba, ọnii vbe ma wẹ ne imẹ ya miẹn ne ọ fotọ na. Baba, wẹ igho fotọ na, imẹ koko ẹe na. Orinmwẹ wẹ na igho ẹgbua. Baba, baba, lahọ. Iya, egbe mu ghi osa emwi da. I ya miẹn, I ya le erhunmwu nuẹn. A uwa erhunmwu erha. Ẹ o, baba, I wa. Ẹ, I te kpa ide ni mu. Odibo vbe gha kpolo ya fi ẹmwẹ. Ya miẹn. Iwẹ ya miẹn ayọn biẹ ọkùnrin mẹ, tobọ ya kpolo kere. Ayọn tọ ẹmwẹ. Ekpa ẹmwẹ ye ẹghẹ. Ifi ọ ya kun, ikisi, gọ mẹ ifi ni ya gbe. Mẹ tobọ ya kpolo na nẹsi. Ẹmwata nọ, efẹ kirikiri vbe ude mwẹ da gba khian, ne I zẹ ne ọ ma ma sẹ na tobọ ma sẹ, ma gia zẹ egbe o, ẹ o. Osa wẹ wia gẹ yi. Osa wẹ. Wia gẹ yi, Osa wẹ. Wia gẹ yi na. Iyo. Uwẹ miẹn emwi do rhie a? Osa wẹ. Ogie ruẹ na wọn otọ. A tọ ẹre ne ogie ya mu egie nuẹn. A ru emwi, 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 emwi ne u ru, ọ ya mwẹ giẹ. Emwi ne imẹ vbe ọ ye uwẹ ya giẹ. Ya ru ne ọ ya wẹ ya giẹ. Eh? What's the matter? No de. I miẹn, u na tobọ ẹre rhie owẹ. U na ya gha kpolo iba ẹre. U na gha kpolo. I miẹn. Ọ wa fo nọ, uwẹ ya giẹ na. Emwẹ mwẹ ma ko. Ọ da tie wẹ emwẹ ne ẹrọ kele wa ye. Deghẹ imẹ ghi rhie owẹ tobọ vbe ya kpolo owa mwẹ ne imẹ bọ ẹre. A ghi vbe sẹ ne mwẹ gie ye ọsẹ wẹ Osa wẹ. Uyi mwẹ ne ọ kpolo ẹre rre owa, ẹ na rhie owẹ na kpolo ẹre. Ao! Larre. Ọnii ọ ghi siẹ ne uwẹ na tobọ wẹ gha kpolo lẹga owa. Ao, owẹ ne Ehizẹ na, vbọ ghi gha ye? Ọnii rhie ma wẹ, ọmọ dan nọ nuẹn. Ao, Osawe, unu ya de kankan ni, ghẹ ya kan mwẹ kan mwẹ. Vbe wa ya kan ẹn, emwi ne iran ru ogiama gie ẹvbo na, u rẹn yeye. U ye owẹ ra ka ọrọre, u ya de, u wa do aro yẹ vbe a. Kekeke ọmọ ni mẹ biẹ. Wọ si gbe rriọ rre. Mẹ ma, a da mwẹ ghe o. Mẹ rhovbiẹ uwẹ a? I ma rhovbiẹ ọ. I ma vbe rhovbiẹ uwẹ. Ibude, ẹ i rhie nuẹn. De kankan ne uwa rrie owa, uwẹ ne ọ rhie ibude nọ ọmwa. Wẹ ghẹ gbe uẹ. Ikian ne ihude, ọ lele emwi ye owa. Osawe, wa de kankan ya, imẹ ne uwẹ de kan, wa gba mẹ ne de kan vbe eni yi. Erha uwẹ ye a? Hàn? Wẹ guọ wan de buan. Ovbi uwẹ te do kpa kẹkẹ vbe gu ẹ, kẹkẹ ọvbokhan ne ọ biẹ nuẹn, iran ke do kpa rinmwian uwa wẹ rrie. Wa ye. Ikẹkẹ i rrọọ ne u da, ne uwa rrie owa. Wẹ vbo? Wẹ ọdayọn. Ọmọ ne a ma biẹ hiehie ne ọ vbe rre emwi wẹ ka, iran wẹ ọdayọn wẹ khin. Okhuo ọkpa rrọọ ne ọ lele uwẹ. Ew! Osawe, wẹ wa na khin na. Danmwẹ mwẹ, a vẹ ni khọ gbe, wẹ Osawe. Osawe, danmwẹ ne uwa rrie owa. Kankan wa mu, ọ sẹtin wa mu agbọn wa rrie owa. De yo agbọn. Ne ọ kan okhuo wẹ kha ni. Okhuo ọkpa rrọọ vbe ẹvbo na, mẹ ne sọkota khian guan, ne khian ku yọ vbe. Okhuo ni a wa. Ao! Ọyẹ ẹmwata, wẹ ma titi. Ikakabọ. Wa titi. Wẹ ma vbe họn. Ẹ, ne ọ ru wẹ, wẹ họn. Ẹ ya. Ukpẹ agbalaka. Ẹhẹn. Ọ wẹ ya gua titi guan. Ẹ, oghe. Wẹ sẹtin ẹre ya. U ma sẹtin ẹre. Wẹ gbe yo, ọkọ yu wẹ ya. Ifuẹn isẹ. Emwi na tie, I na gu ẹre guan, I na la ẹre ghe edian, I na la ẹre ghe odọ ni. Osawe, ẹhẹn, owo imẹ i kpia ya guan ma kpọlọ mwẹ. Wẹ na biẹ biẹ na, wẹ na kpa wẹ yan ẹn. Ao, gu mwẹ ye. Ọmẹ, u te rhie ovbi agbọn na. Ao, mo dia nẹ. Iye ukia ke ru owa yi. Alihi, u rre edian gie eva mwẹ. Baliga i vbe dia. Ah, wa bọ vbiẹ. Ena, dẹdẹ wa ya ye nene. Ovbi ẹnẹ da wa dena. Iye gie eva mwẹ. Kọ. Egbe vbo? Avbe rre evba, I wa khuọ ovbi ẹna, I zẹ ọkpọn ye egbe nẹ, rhie a i yo. Ena wẹ ne I vbe mu otọ guọ gie eva mwẹ. Wẹ so gie eva mwẹ, tota. Ivbi ọ gie eva mwẹ, wẹ sẹ. Ọ. Gie eva mwẹ. Ugie ọmọ na khian do na. Ugie vbe mu egbe hẹ. Imi agbo yo iga yi. Erha khare na wa gheghe miẹn ọfiotọ vbe avan. Iye ni khian ne I ya gba khua yo yi mwẹ. U ta ẹre. Ọghe ukpo na. Uga nọ. Avbe ugie ọmọ na gie eva mwẹ, na enogie khian wa do na, ọ khian na wa ye ovbi ẹre nọ dọ zẹ. Ovbi mẹ ọ ya gbe sẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbe ẹtin Osanobua. Ma miẹn eke na rhie ovbi enogie. Ọ wa rhie ẹre, usẹ na ya miẹn eke na wa sirri. Nọ de gu. Rhunmwuda, a i zẹ susa ma miẹn ọkhan ruẹn. Eke ne ọ na si wẹ gbe ogie eva mwẹ. Evba ni ọ na vbe si mẹ egbe. Ogie eva mwẹ. Osa ẹrhu mwẹ nẹ. Wa ta nẹ, ọ sa erhu ima. Vbene imẹ họn o, a wo ovbi uso wa ke ẹvbo ebo de nian ba mu gie ọmọ na. Ẹ gbe tu fiẹlẹ, ovbi mẹ mu okaro nẹ. Ọnii erhunmwu ne imẹ vbe na o. Ọ ma gie eva mwẹ. I ra te wẹ ne I rhie obọ ba ẹre ni guẹ. Kpaliga na, ibiẹka ni mẹ rhie vbe udu owa, ghi a su owa. Wẹ ka gu ọmwa o. Ẹ wẹ gie eva mwẹ. Ọkpa ma khin. Ọ bọ bibi khin. Wa miẹn obọ sẹ odọ na do nene ọ kẹ fo. Wẹ iran do wa kpaliga ifo nẹ, odọ wẹ de. Wẹ iran do wu owa. Ọma. Ya zẹ kpẹ o, ọ da fo do. Zẹdẹ mẹ ni ọ. Edu, Edu, no, Edu, a little bit, you know, no, 20, you know. You know, you know, wẹ wa zẹlẹ na. You know, difficult, mama. Wẹ wa mu. Ọmọ ológe. Iyọmọ. Dọmọ na ni. Evbọ zẹ ne I na wẹ ne uwa die ẹvbo na rhie okhuo. Ọre na khin wẹ, ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi. Ẹmwata nọ nẹ. Levba sẹ evba, ọvbokhan ni ghe uvbi, ọ mu okhuo ọkpa rre enogie vbe agbọn mwẹ yi. Ẹmwata nọ nẹ. A do miẹn ban enogie rriọ rọn. Ẹvbo na i do khian ọghe ima, ẹguae ni do gha ọghe ima. Daro, mẹ i do a dagbe, I do a damu, I do a zẹ owẹ galabu galabu, I do a titi ruẹ ẹvbo na. Te imẹ vbe wa, imẹ a ni obọ danmwẹ wẹ, wẹ ọ khẹke na ma ẹre gie na. Emwi khian ru ẹkpo rriọ. Ọna ọ si ẹre mwẹ, I na wẹ ne u gha die ẹvbo na mwẹ. There in New York, we have a lot of beautiful girls, black, white, any color, you know. So, you know, surprise me where this village, this, you know, village, mẹ na do you know, ikhuo mose odọ. Ẹo, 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 ẹo. Sẹ mwẹ ọghe okhuo ni gba ni mose, ni mose, ni mose, ni wẹ miẹn vbe odọ ra. Erha imẹ nọkhua wa ya, ọ wa khama mwẹ wẹ, ẹvbo ebo mose ọghẹ, a ma ru emwa ni rrọọ. Ẹvbo ebo wa mose, na sẹ emwa ni rrọọ ra. Iyọmọ, bu mwẹ tama ruẹ. Ẹgie mwẹ na kẹ ye obọ ruẹ. Iyọmọ rhie amọ, iyọmọ dọlọ ọmọ yi. Ka vbe ọghe ruẹ guan. Agbọn ne ọ ma ebo, ọ ma wan guẹ. Uhọn, eke ne imẹ na ma, evba na vbe si uwẹ gbe. Orinmwẹ. Okay. I'm ready, Dad. You look beautiful. You look handsome. Check, check, check. Ọmọ! Ọmọ! Wa fo yọ. Okay. Yo, ya, u do wo do ghe evba mẹ, okay. Enogie mwẹ ọmọ vbe gberra ọmọ okpokpo ọkpa nẹ, ẹmwẹ ọmọ okpia. Wa wa ku eba wa rọnmwẹ, ẹvbo na ya wa khian ọghe ima. Erha na vbe a ma, ọ na vbe a ni obọ danmwẹ wẹ gha ne iran ma ẹre gie, a vbe wua. U ma etẹn na. Usotọmọ. Ii, Gbẹkun. Emọvbo. Koyọ. Wa ya bu khian. Wa tọ kpẹre. Ẹ na gbọn gha gbọn wa egbe. Isẹ. Wa gha ye ọkpa ẹre ọ gha ma ne uwa. Isẹ. Wa gha ye eva ẹre ọ gha ma ne uwa. Isẹ. Uwa gha ma yọ ma yọ. Isẹ. Ọ gha tọ kpẹre ogie mwa. Vbe ogie na tie mwẹ rre nẹ? Ẹmwata ẹre ne ọ ghi ma ogie na tie ruẹ. Ogbẹfu, uwẹ ghi mianmian egbe ghe ọsẹ ghe ugiọmọ nẹ. Uso, ogie sotọ. Enogie wa tọ kpẹre. Ọ ma gele wa sẹ ne baba. Eni ukpo na ghi rhulẹ a? Emwi ne I ni ta ye na, ugiọmọ ghe ukpo na, ughan e khian gha nọ, ọ khian la ughan ne ugiọmọ ya vẹ na ka do. Ivbi ẹvbo tobọ, ivbi ẹvbo tobọ iran, iran ọ ka do ẹdẹ yi. Ọ ghe ukpo na, ughan e khian gha nọ. Wa mẹ dẹ ya wẹ. Ivbi ẹvbo ya ka dugie ọmọ na kẹghẹ a di. A ma viọ vbe ọ ghi sẹ ghẹ ẹguae, ghẹ ẹguae tobọ ọ ghi a dugie ọmọ. Ogie gha tọ kpẹre. Vbe ọ ghi ye rriọ, eya na ho nian ni gha ma mwẹ wẹẹ, nọkhua, ẹ i miẹn la khian tu. Ẹmwata nọ, wa mẹ dẹ ya wẹ. Rhunmwuda ọnii, u ya khama ulẹvbo wẹ rẹn ne ọ si oru. Khama dọmwadẹ ọghẹe, ivbi ẹvbo ya bẹrẹ ne I ya gha mu egbe gu usẹ ẹki ne ọ dee, ighẹ ẹre ghi nọ. Ogie wa tọ kpẹre. Isẹ. Vbe ẹdẹ na kha na, khama iran hia, wẹ rẹ, ọmọ obọ ẹre nọ vbe ẹvbo na, ọmọ owẹ ẹre nọ, vbe ẹdẹ ne ẹdọ, okpia okhuo, ke ọ ma ẹkẹ ghele, wẹ rhọkpa ghẹ ye ugbo, ne iran ghẹ ye ogbo, ne a ya do gu mwẹ guẹ ogie ọmọ ni. Wa tọ kpẹre, ogie. Erriọ I gha re. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ya ru vbene u khare, ne I do gha khian ya khama iran. Uso. Wẹ mọdọ. America. Oyo. Oyo. Tota. Enogie, wa tọ kpẹre. U gha ye yere ghẹ ivbi ẹguae do mu iroso ma ruẹ. Bọghẹ ogie ọmọ ne ọ khian do, ọghọrọ miẹn iwọ, ẹ i khian gha nọ. Nọkhua. Emwa ya gha ke otagbọn hia rre, do ghe ọghe ima na khian do na. Ne evba sẹ evba, Enogie. Ẹmwẹ ne ọdiọn, ẹre na khin, Enogie. Ẹvbo ebo ne ọ ghi ye osẹ, ne ọ ghi wa ye osẹ otagbọn na. Na tie America. Ọ kiri. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ọna ghi nọ, a tie ẹre, ọna ghi nọ. Yeah. To Enogie. Oh, what's up, nigga? Yo, Enogie Atọkpẹre. Oh, Tọkpẹre, Tọkpẹre, yeah. Isẹ. Ọna ghi nọ ghe owẹ nẹghẹ ni. Yẹn re na. Ọna ghi ghe, Yeah. Inu ẹghẹ ọ ghi ye ne irẹn ke gha rre ẹvbo ebo na? Roughly 10 years, man. Ugbe gba ka wa gba na, you know. I've been to Washington DC, California DC, Rabat DC, Niger DC, Casablanca DC, you know, I've been there. In fact, we as, you know, Jamaica, ask of Amamiao of Switzerland. They always recommend me, you know. Big man, you know. Ẹmwata wa nọ Enogie. Eke ọnii wa la hotel ebo ne ọ yan okhuan, edi esi, ọ wa lele hia. Ọnii nọ, ọ wa gbe esi ẹsẹ esi. Ẹhẹ o, eke ne ọ yan okhuan, eke ne ọ yan okhuan ẹyẹ ẹvbo ebo dọ. Ọ ya gha. Oyo. Ẹmwata ẹre nọ, I gha do gie ọmọ na ẹdẹnẹdọ. Enogie, wa tọ kpẹre, zẹ vbene ka da dẹ ẹse. Ugie na khian do na Enogie. Te I kakabọ mu egbe sa yọ, I khian rhie iyobọ ke iyobọ ne ẹgẹgua. Ọ wa dia ruẹ. Rhunmwuda vbe wẹ, a gha wẹ ne a tie rre, ọghọmwa. Ọghọmwa a tie. Evba zẹ mwẹ ta, wẹ wẹ, uvbi, igho, owẹ. Owẹ, ma gha. Easy, easy. Owẹ ni, the truth of the matter is that, wa gha rhie mẹ zẹ ọvbokhan mwẹ. I rhie America, and I will make her fucking freaking irate. You see, you know. Emwi ne ọ khian nọ wẹ, ọmọ wan rre nẹ. Emwi ọ khian nọ wẹ, irẹn mwẹ ne uwa ta. Sokpan ovbi mwẹ, ghẹ ovbi. Irẹn ọ khian kha na hia fẹẹrẹ. Ugie a khian do. Irẹn ọ khian ladian. Kha nẹ, ne ọ gha ghi rẹn mwẹ vbọ. Rhunmwuda, a i biẹ rhie rẹn mwẹ. Ẹmwata nọ. Deghẹ a ghi na miẹn wẹ, ọ ghi wẹ ọdafẹn irẹn. A vbe khọ. Okay, okay, okay. Jump and go. Ọna ni ẹyi na ku egba na. Ẹ o, Enogie, ọ wo sobọ. Ẹ wẹ bọ kere. Ghẹ, vbene ọ jere ghẹ, ovbi Ẹdo gha kpẹ. Ohun ẹghẹ. Ovbi Ẹdo ya gbe. Ẹ o, Enogie. A dọlọ ya rre. Enogie, orhu ọmọ wu khin. Ẹmwata nọ, ebe kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ wọn sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹ o. Ẹmwata nọ, ebe kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ wọn sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹ o. What's wrong with you? What? Honk. Idiot, please. Thank you, princess. Honk. Idiot. You know, princess, I've been looking fucking freaking around with you for you, you know? I mean, what are you doing under this hot sun? I mean, in America, a limousine, you know, all this trekking miles, distance, and all that. You know, princess. You see? Nde, nde. Wẹ wa ta de si, eye na mẹ gbe uwa vbọ hin. Yeah, you mean, no, what I'm saying is that this is 24 karat gold, you know. You see, if you only tell my brother, well, in my back, you know, una kuyo, eh? Just forget it. Take you around the whole world. Even Rabat, Casablanca, New York, Casablanca in America. In, you know, just mention it. On a do you know me? Well, as a Switzerland, eh? Mo Amamiao of Switzerland. Yeah, ikpe wẹ, eh? I gha kpe uwẹ, wẹ a dele na, vbene a wegbe na rrie ovẹn. I mean, you have to be thanking God. How can I put somebody like me? I mean, when my Ben Brigade, what, Nelson Mandela, Sese Seko Zaire of of nene me, I don't mention the fucking country na kere. Idia mi Africa na, ma vbe kọba mu mu. I mean, erha mwẹ na wo ke, ne a die owa, ne do rhie okhuo ni, at least, ni vbe, you know, ne u ye obọ nẹ wẹ na nia. According to the business man, George Bush ko gba ru, George Bush. I think you have heard that name before. You know, after I even marry, yeah, no, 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 that is shit. I don't take that, you know. Let me just come home and do it. Well, what could you, I'll just wash you clean. You see? Yeah. A ma mwẹ ye ve, ukpọn abayọ. U gha gele rẹn ighẹ ne u ta de sin gu mu egbe nua o. A wẹ ne iran dẹghẹ. Oh, it's like you are doubting me. You see, I mean, why you two are doubting me? Eh, mudia o. Eh, you know, ọ wẹ kẹ ne wẹ si stay. Wẹ mwẹ ni kha. Oh, okay, water. Eh? It's going to be embarrassing to me as a person. The Amamiawo of Switzerland. Avbe Robert Mugabe, Idi Amin of Uganda, George Bush, iran gha dey on my wedding day. I dey mean wẹ, before Faith Onira stay, you know, to a palace. No, this fucking shit. I don't like it. You know? Oh, no, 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 no. But where they want you? Talking to me? Ẹmwata gele nọ, isẹ wẹ yo ra ya ria. Lare, I te mimẹ ọmọ erha ruẹ fọfọ na, you know that ọmọ na re, te te ne egbe wẹ yan wẹ, te ọ sare sare nọ gha na, ọ ya mẹ sẹ okhuẹ. But remind you wẹ insult me, you know. You don't embarrass me, you are princess. I mean, imẹ gele wẹ vbene wẹ wan. You see, on that day, Ogiomo festival, I ya ma iran vbene a ya gbe rubber dub style. Wẹ ghe miẹn ọdẹ. Hey, princess! See you. Take care, you know. Egbe kue ra ohan na. Wa tọ kpẹre. A wẹ mẹ gha ghe ban, imẹ te suẹn gbe ban. Ẹ u siẹ. Ẹnẹ nọ, ọ ya wẹ te wa mwẹ mwẹ, emwi mwẹ ni wa kpokpo ẹre na. Ọgbẹn ma na ne ọ mu ẹn rria. Amadi, Ẹdomioya, erhunmwu ne wa na de sin wẹẹ, ne ifi mwẹ ne ọ mu uzo, a la vbe uki, ne a wa ya la uki na wa dee, ọ fi otọ, ọ fi otọ, ọ fi otọ, a kobọ mwẹ wa mu nọ. Erhunmwu esi nọ sha. Amadi, orhiọn mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, zẹ vbene ọ ye, ẹ i fi ẹre na muẹn, ọ fi otọ, ọ fi otọ, ọ fi otọ. Emwi ne ọ ni tama na khin wẹẹ, ifi wẹ na obọ mu uzo ne uwẹ ta ni nian, uwẹ a khian ya ru ne uwẹ wa le erhunmwu ẹn na. Ẹdomioya, iya, wẹ ọ ghi vbe a tama Enẹzẹ na vbene ọ ya le erhunmwu ẹn ra? Ọmwa ne ọ le erhunmwu ma emwi ne irẹn le erhunmwu ba. Wẹ ne wa unu wẹ a zọlọ wẹ. Gie gu mwẹ guan, Amadi zọbọ, gie gbọ yan mwẹ, I wẹ ne u gbọ yan mwẹ. Lare Ẹdomioya, wẹ a si ẹtin a tama imẹ wẹẹ, wẹ ma rẹn emwi kpa ugie ne a do vbe ẹguagie mwa, ugie ọmọ. Ah, ma ya rẹn na. Ẹtin rọ mwẹ, ẹtin rọ mwẹ. Ẹo, Amadi, ena na rhie wọ giẹ. Wọ i vbe kan uzo kan viọ ọmọ na do vbe ẹvbo na na do kpokpo. Uwẹ khian gha ye uzo ni do vbe enogie orhiọn ra? A wẹ na gele ye ẹre. Vbe ọ kan uzo kan ugie ọmọ? Vbe ọ kan uzo kan ugie ọmọ? Wa ke ba wa leru na, ifi wẹ wa gbe uzo ni. Mẹ gẹgẹ wu ifi. Wa mu emu mwẹ nunu rre. Ne uwa mu a die ugie ọmọ, ne ọ do a sama vbene I wan, ne ọ sare sare, ne uvbi mieke na sa wẹ obọ mọ. Go to gualọ uzo mọ. Amadi, ẹ rhie ta ẹre ghe. Ma hia rẹn wẹẹ, igue na ne ima wa ye na vbe ẹghẹ na, igho wa lọghọ na miẹn. Kabọ. Evba ọ ya mwẹ le erhunmwu ẹn na khin, ifi mwẹ gha gbe uzo. I khian ọnrẹn ne I miẹn igho lo vbe ugie ne a do vbe ẹguagie mwa. Wa gie ima hia yerre wẹẹ, ukpọn na yọ ye owa orhuọn mwa, a ya tama ọmwa na do gu ọmwa. Iya, enogie orhu wẹ, ọghan na kpa. Wẹ ma ọghe ovbi uso kẹ vbe ebo rre. Ọ gha rrie ovbi enogie, ọ wẹ ukpọn na ye vbe owa orhuọn mwa. Wa miẹn egbe ne ọ mu. Ovbi uso ni kha na rẹn, ọ ghi zẹ ebo vbe unu. Imẹ rhie egbe mẹ lẹ, ekhue egbe mwẹ na mu wan. Ọ ye ne ekpẹkpẹ rẹn wan mẹ. Wa na rre evba nọ, ne te u gha rre evba, wa rẹn ne ọ sunu vbe ẹguae enogie. Dunu ẹni, ovbi uso. Ẹvbo na, ẹvbo na, ọ ke kpa, ẹvbo na degbe do vba ma, yẹn ma, ẹkoko sẹ mẹ vbe ẹvbo na. Ma na wẹ, a wẹ ne ọ gba ma na ẹtin vbe ta. Ẹ, erha mwẹ ni, adazẹ ọmwa ẹre nọ, I ya yo, I ya gu ọmwa ku yeye. Ẹmwẹ ne I ho ni ta na hin wẹ, emwi ne uwẹ le erhuẹn na nẹ, ba wẹ do a le erhuẹn wẹ vbe ẹdẹ, u gie khian khuẹ nẹ. Erha imẹ nọ ẹdẹ nọ mẹ ye otọ. Ẹ ghi eban, ẹ ghi eban. Ọ khẹke wa dia agbọn a i rre ese, erha nọ da yọn. Etomiọya, erha ni, okpia nọ, okpia ekpe, a wẹ ru emwi ne ọ ru nuẹn, egbe wẹ mẹ. Ọ ma nọ fu na ru, wẹ erha imẹ ọ da yọn nọ, ovbi adazẹ. Ọ ma, ya kiki. Mẹ ọ rhie ukpo ye erha obọ. Erha na mẹ plan. Iwinna, iwinna ne erha, iwinna ni. Erha mẹ plan. Ediọn, ighele, eogha, igbama, wa ghẹ ye ugbo hia khuo ghi ugiọmọ. Okpia ghẹ ye ugbo khuo ghẹ yo, ne ọ yo uyọ ye, ne ọ khama ne ọ ma o. Ediọn, ighele, igbama, eogha, wa hia khuẹ ọ ugiọmọ o, wa ghẹ ye ugbo, wa ghẹ ye ogo, ne ọ yo uyọ ye o, ne ọ khama ne ọ ma. Ediọn, ighele, igbama, eogha, hia khuọ ghi ugiọmọ, wa ghẹ ye ugbo, wa ghẹ ye ogo, ne ọ yo uyọ ye o, ne ọ khama ne ọ ma. Ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Eban ma khian la ugie ne khuankhuankhuan na khian do. Ikun isase egbe ne ọ rre ẹvbo, iran kuọ ghian nẹ. Eban khian sẹ egbe ighele. Iyayi wa rẹn vbe ẹvbo na wẹẹ, ọmwa ne ọ gbẹsẹ, ẹre Enogie khian rhie ovbi ẹre ru uvbi na. Enogie a kpẹ! Enogie vbe wẹ ne I tama uwa ya wẹ, irẹn gha ru ẹse vbe. Enogie a kpẹ! Ẹvbo wa ru ẹse. Ne ọ ghi sẹ egbe ne ọ yan, ne ọ ghi rẹn wẹẹ irẹn khian suẹn ye uvbi. A gha tama ivbi ẹvbo, iran ni kpe kusẹ ne ọ kpe maba, ne iran kpe. De dọmwadẹ do a zẹ ugie do, ọnii ọ la vbe ọsẹ egbe. Ẹvbo ẹrriọ. Ọsẹ wa tọkpẹ, Enogie a tọkpẹ. Wa wẹ sẹ o. Enogie a tọ kpẹre. Ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Wa wẹ sẹ, ovbi ọkhaẹmwẹ ghẹ uso, ọ wa gbe ebo na, ọna ghi nọ. Wa kpobọ nẹ. Ọsẹgbe ighele ne ọ guẹ gha yo, wa tobọ yo gie. Ọmwa vbe o. Ema. Wa hia do. Wa hia ko yọ. I gha re, vbe ẹdẹ ne I bu Ẹdogie na, I na wẹẹ, nọkhua ghẹ mẹ la khian tu. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Avbe ẹvbo hia sẹ ọre nian, wa ya rẹnrẹn, wa rẹn vbe ye ogie ni ku ye. Rhunmwuda ọnii, a i na vbe wẹẹ, ọmwa ne ọ gua ku ẹsẹse, ighẹ I khian rhie ovbi mwẹ ighẹ uvbi ina. Rhunmwuda ọna nian, ikun ne uwa ya ku ru, ọ la wan ro, I bẹghe ẹre, vbe ọ ghi ye rriọ? Ovbi mwẹ uvbi Ovbi vbo yi? Vbọ sunu? Wa te nene emwi na họn. Emwi rhọkpa ma sunu. A ye ugha rre na wẹ a ma miẹn. Iyayi, te a ghi a mu okọ nọkhua khẹ ẹdẹ ọvbehe ne a gha lẹ ni. Enogie a tọ kpẹre. Enogie, a wa. Ẹdẹ nẹ na, ọ ẹdẹ na zẹkẹ ye ugie ọmọ na. A wa wẹ Enogie, mẹ na ma na wẹ, otọ ukhun wa gba ma o. Agbọn ya rẹn wẹ ovbi mẹ ọ ghi gbe sẹ emwa na. ADC, ọghe ẹvbo ebo ne ọ yo, ne ọ yan okhuan. Okaro okaro ọ mu ugbe mwẹ. Wa ma sọ ẹ. Enogie a tọ kpẹre. Iya, ọ ka vbe sẹ ọvbe na wẹ mi. Ọ wẹ khian zẹ vbe ye ogie vbe unu a. Ogie ma rẹn ẹghẹ ne ọ ya kha wẹ, wa ghe vbe ọgbẹsẹ. Mẹ wẹ gu sẹ vbe azọ a. Ẹ, mẹ na wẹ mi. Wa khian. Mẹ wẹ. Ah, lare, ẹ kherhe ne ọ tae na. U de vẹ wa. Ọni mẹ. Ọna lele ovbi iye mwẹ, erriọ ghi de o. Wa ghe enian wa ya tae. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Ẹ wo, a i gha rrie owa. Ogie mwa wẹ dọ vbe a khian idu ẹ, ogie mwa. Erriọ nọ, vbene I gha re, erriọ ẹ i gha re. Erriọ ogie mwa ghẹ na rrie. Iya, emwa wẹ yẹyọ egbe a? Eba na wẹ. Eba na wẹ. Yẹyọ e. Ugbe ma wẹ, ukiki bo, ugbe na wẹ yọrọ. Ọni a kha na, ikun America. Enogie ma gua ni. Baba, iyan kpare ma ma fi o. Mẹ i zẹ na. Mẹ i zẹ na. Amadi, ẹ ma. Mẹ ma miẹn wẹ vbe ugie ọmọ nodẹ, vbene ugie ni yọn sẹ. Iyayi u ma vbe a rrie ugbe ya gualọ emiogho, rhunmwuda emiogho nọkpa sẹ ọghuẹ, vbene uwa na rre ugie ọmọ, iran ghọghọ wa do rhie okhuo, wẹ ya rre ugbo ya gbele emiogho, ọ wẹ na Emmanuel ya gu ẹguan wọn. I gha rre evba, sokpan emwi eso ke sunu ne ọ ya mwẹ rherhe kpa. I, u ghẹ dẹ kpa sẹ mwẹ, erha ugie i titi sẹ, ẹvbo gbe bu na ke dugie ọmọ Enogie ke a dee. I ma miẹn ne ọ yin ọsọ nọ na, u ghẹ dẹ kpa sẹ mwẹ, sokpan ọkpa nọ. Ẹko ma de rhiẹnrhiẹn mwẹ. Vbọ sunu? Ọ ma wua. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Igue ima i zẹ ku, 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 agbọn ya ku, agbọn ya we. Ma ya he ma da nẹ. Ọ i sẹ ẹghẹ na wẹ na rhie ovbi Enogie ladian vbe ovbi Amamierre ladian. Ma din. Wọ i ta o. Iya, ọ rẹ ne odọ sunu. Amẹ ni vbe rhie ladian. Eya na wa mu, iko ne wa rhia. A ma ghi miẹn uvbi. Amadin. Ẹi na rrie owa o, ne iran ya du mẹ mu ba ẹre. Baba Aye. Mẹ ọ vbe lele vbe nodẹ. Levba sẹ evba vbe viẹ a ke so mẹ, sokpan I ma miẹn ẹre. Ne zẹ na? Baba. Wẹ u vbe lele kpa nodẹ a? Ẹ, baba. Ẹ? Eha ko ne u vbe viọ nẹ, vbọ sẹ ma na miẹn ẹre? Ne zẹ na? Baba. Sẹ vbe ọkpa vbe ya sua aro ni okpia. I na guọnọ ne ọ bọ wẹ. U ma miẹn ẹre. I ka nọ ọta kpa dẹrriọ. I na wẹ, te uwẹ wẹ kia. Rhunmwuda vbene u ya yin, u ma yin ighẹ mwẹ hiehie. Vbe ọ rhirhi a ye, I ye miẹn ẹre vbe ẹghẹ okiekie. Ẹ i kha, rhunmwuda ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ, ẹ sẹtin ye egbe ọhẹ vberriọ, a ma wẹ na ọ wa gban nọ, ne izẹ na ni mẹ rẹn ke otọ a dee. Ao. Baba, ne ọ i wa kpannmwẹ ọdẹ isẹ vbọ. Ẹ. Uri ke ka ghi rẹn hu ẹmwẹ mwẹ. Lare, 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 tẹnẹ, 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 lare. Ọta ni wẹ ta ban ne ọ ka ovbi. Iyẹn gha rẹn wẹ, wẹ a, wẹ gha wẹ wẹ wọn. Baba, ovbi ọta ẹsẹ vberriọ wẹ irẹn hu ẹmwẹ. Wẹ kha ẹre. Ne izẹ na. Baba. Wẹ wa kọ ne ẹvbo na ne izẹ na. Ivbi mẹ ne ọta kpa. Mẹ na vbe aro ne ogie vbe ẹvbo na, a wa nọ a. Baba, a te wa. Lare, lare, lare. Wa wa kugbe oso wa ban. Ya gualọ keke ne ọ rre ya ye, ne u khama rẹn wẹ, wẹ nene izẹ na vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn. Erriọ wa nọ pa. Erriọ wa nọ. Erriọ nọ. Wa vbe a gu ẹguan, wa gu ẹguan. Erriọ wa nọ, baba. Ne izẹ na. Ọni na tie uwa sẹ ne ọ sikẹ mwẹ. Ẹgẹ fu ẹvbo ọmọ ni. Ke gha gu emwi wa wẹ wa, wa wẹ wa rọ zẹ vbe ọdọ amwẹ. Uwa. Erriọ wa nọ, ọmọ mi a ya tie egbe ọre na. Ọmọ mi ya nọ, ọmọ mi, a i tie mwẹ. Wa ya tama ọmwa rhọkpa. Mi a sunu ẹsẹ wa. Jamuna, jamuna, jamuna. Wa lahọ. Baba, baba, ma ṣe ma kpe ugbo na. Wa ya tama ọmwa rhọkpa. Ma ṣe ma kpe ugbo na, baba. Akpọ Osanobua nẹ, enogie ma i zẹ ovbi. Ẹmwata ne uwẹ tama imẹ na. Ena i zẹ na ne iran vbe zẹ. Ogieva rẹ. Ne uwẹ na ghi te tọ na. Wẹ mẹ ẹghẹ ọkha ne uso ọghe ọre ototọ na ye na. Ẹmwata. Iran Osanobua, erhunmwu wẹ ma vbe khin vbe ẹvbo na. Iran wa le du mwẹ gẹn, ke obọ na wa ya họn ọghe enogie khian ru ugiọmọ ne ọ gualọ ọdọ ne ọ khian ye ovbi ẹre na. Wẹ a vbe miẹn ne ọmọ ne ọ vbe ke ẹvbo ebo rre na. Ọ ye khuọnmwi ikhuọn, egbegbe ne ima ya rrie igue ogieva rẹ. Ma mose. Ọ ye mitan mitan, ma khọ ọmọ na rrie ye ẹvbo ebo. Otuẹ o, ẹ gua tuẹ ọmwa. Etọ khuọnmwi o, ọ mwẹ mwẹ ke odọ rre o. Iyayi ghe nuẹn, ọ si. Ogieva mwẹ. A le erhunmwu ne a ghẹ ye uwa ọmwa biẹ ọmọ dan. Isẹ. Osanobua vbene I ka o. Wẹ ima viọ obọ yọ. Ọmọ ne ọ ghi rre ototọ ẹre, ne a miẹn ototọ ẹre. Efa, efa na mo tiẹn, ọ ghi zuẹ nọ. Ẹmwata nọ, ebe kirikiri vbe ude mwẹ da gba khian. Ne izẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, wa gia zẹ egbe o. Ighọghọ nuẹn o. Osa ne ọ wẹ wẹ gha vbe vbe ọghomwẹ. Vbọ nian khin na? Irẹn ọghe ovbi isẹn ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ọ wẹ iran do mu ruẹ rrie America. Wa da evba. Ẹ vbe egbe suẹn eni ni vbe eke ni ye. Eni ni te wa wua ẹre, ẹ egbe suẹn eke ni ye. I ma gba gui ra? Ghẹ ne I tama ruẹ. I mwẹ ọmwa ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn, ena i zẹ na. Ena i zẹ na ne ọ yi na rhie ne okhuo. Ghẹ ọna i nọ ne ọ ma rẹn ne I wa ya sia. Uvbi, ọ ma ghi lele emwi ra tama wẹ, wẹ ma te wẹ I mu egbe agbotọ vberriọ. Ghẹ, erha mwẹ khian sẹtin sẹ ọdọ ne imẹ. Rhunmwuda mẹ ma zẹ okhuo nẹ. Wẹ ma miẹn ohan ni ghe tọ mwẹ mwẹ. Wẹ ma miẹn uniẹn ne ọ kere ghe, uniẹn dan nọ. Ghẹ ne I tama wẹ. Kọmọkọmọ nẹ ọna i nọ rhirhi biẹ, te iran khian mwẹ mwẹ vbene ọ mwẹ mwẹ. Sa erha mwẹ wa emwi dọ. Ghẹ ne I tama wẹ. Ena i zẹ na, ehian biẹ na. Ovbi ena i zẹ na, ehian mu mwẹ na. Izegbe ba wẹ kherhe. Ẹbọ guan, ọ sẹ mwẹ okhin, emwi rhirhi ta, ọ khian rrie obọ. Wa mudia hẹ emwa na. Izena. Uvbi, wa tọ kpẹẹ. Ẹwu, ẹwu. I gha tuẹn vberriọ nẹ. Vbe a vbe tọ kpẹẹ nẹ. Wa ke dee. Uvbi kẹ, ọka dee ya gbẹn ye ọka mwẹ vbe odọ. Wa i miẹn rere. Ivin yan kẹkẹ vbe ọghẹdẹ rre. Ọ ma gu mwẹ mu dọ mẹ la. Ẹo, Uvbi, wa tọ kpẹẹ. Ẹo, wẹ sẹ. Vbọ siẹ? Uvbi, wẹ ma rẹn Uvbi wẹ khin. Uvbi ne ogie ya hio, ne I tama ruẹ. Ọmwa ọkpa rre agbọn na ke emwi de ne ọ ye Uvbi miẹn sọn. Akharosa, I gha gu ẹre ta nẹ, wa tọ kpẹẹ Uvbi. Ẹko ma rẹn dẹrriọ mwẹ ye ne u ta na. Uvbi, ẹgui o, sokpan odu ẹmwẹ na ma vẹ mẹ, wa ya kha. A wẹ mwẹ gbe da ni mwẹ da wẹ, u rẹn da mwẹ. Vbe a ru? Ra, te ima mose sẹ. Uvbi ne I tama ruẹ, okua wẹ mwẹ ọmwa, I ru ẹmwẹ wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ, ọ ghi titi le kaludo, wa mu ẹse ufomwẹ vbe ẹre na. Ẹ i mẹ ọkpa okpia ne ọ rre ẹvbo na. I tama ruẹ, ẹki ẹre, ọ gualọ amẹ sokpan ẹ i ra amẹ ne ọ tọn. Ne Izena. Ne Izena. Uguoguẹ guan gu vbe. I ma rẹn emwi gha tama ẹn ne ọ gha sẹ ọnọ rẹn. Uko. A si miẹn ọghọghọ ye ovbi ọghọ ye urhu rre. Ọ wẹ irẹn a gu yi. Nene, I te guẹ guan. A gu yọ wẹ irẹn te fi ekhua. Sokpan ne ọ miẹn iran mwẹ, ọ ghi sẹ. I gha ye guẹ guan. U gha ye hẹ wẹ, te u gha ye gha guẹ guan, rhunmwuda egbe ne a ye na nian, ẹ i re vbe ọrọre sẹ obọ rọ, ẹ i re ọ vbe gha rre ọmwa obọ, a wẹ iran mu ẹfua. Ughẹ, ovbi Imade gha na miẹn ghẹ, ọ gele rọnmwẹ ovbi uso na nian. Rẹn ọ ghi ra ru ima vbe otọ ẹvbo ebo vbe odọ nii. Uhunmwu na nian, sugie sugie, uso ni eghian vbe rọnmwẹ ovbi ẹre. A da zẹ ọmwa gangangan, ọ mẹ ẹsiẹsi vberriọ, na rẹn vbe ya vẹ. Vbene imẹ tobọ mwẹ na vbe gha re ogie na rẹn vbe ya vẹ, u vbe ghe te ẹzẹ lẹgbẹsẹ vbe ọ gha dee vberriọ. Rhunmwuda ọna, ka obọ gu ẹguan na miẹn igho ọhọn rẹn. Rhunmwuda, ọ gha kẹ mwẹ ya kpe obọ vbe hiọn ọre egbe rre nẹ. I ra kie werriegbe, I ra kie werriegbe. Ọkhọkhọ na mwẹ, I khian rẹn wẹẹ, I gha ye gha gu ẹguan. Usun gha gu ẹguan nian. Ye o, ye vbe nuẹn. Iye vbe okhian, I wa rhie ẹho vbe edian ye. Kọyìn. Ọmọ emwi ne a tama ruẹn, wa na wan ne ovbi enogie hin egbe rre ẹmwẹ mwẹ. Iye, I ma ho ẹmwẹ ọnrẹn. Ovbi enogie ni, ọ gha ma ruẹn. I ma ho ẹmwẹ ọnrẹn, iye. Okhuo ẹyuẹ nọ. Okhuo ẹhi mẹ. Okhuo ẹyuẹ nọ na. Ọni ovbi enogie. Ke ẹdẹ nẹ na kpa ovbi enogie ni, u gha sẹ kẹgbe vbe mwẹ. Mẹ ne I ye uwẹ, mẹ a vbe mudia yọ. Irẹn ghẹ a i khian mu ẹko ruẹ yọ. Olighi igban vbe khiakhiọ, emwikemwi ne ọ rhirhi rrọọ, I ru ẹre iyeke, I gha mudia yọ. Sokpan, emwi ne ọ ma ruẹn vbe egbe nọ. Emwi rhọkpa i ruẹ. Ọnii rhie ma wẹ, olighi a gha rrọọ vbe odaro. Ọ gha rrọọ vbe enu mwẹ. Ya mudia ke wẹ, ya mudia ni. Okay, iye wẹ sẹ. Emwi rhọkpa i ruẹ. Iye wẹ sẹ. Emwi rhọkpa gbe, kpagbe. Abẹnẹ, a wẹ ghe Mose vbọ? Wẹ mọ ha? Ovbi mwẹ, iye mọ, ẹmwẹ wẹ, ọ ya mwẹ ru yi. Ẹmwẹ mẹ? Ẹn. Iye, mẹ i vbe zẹ vbe igho obọ yẹ. Ẹo, vbe ne a ghi ye na, uwa zẹ mwẹ vbe ẹmwẹ obọ, wa rhie ẹghẹ mẹ. U yerre vbe uwẹ ọkpa, ẹ i mwẹ vbe ẹguae na. Levba sẹ evba. Wẹ vbe ọmọ okhuo ọkpa ne ogie mwa mwẹ. I khian miẹn ọẹn ọkhọkhọ ne I gha tie ọrọre. A, ne I miẹn nọ fua ne I wẹ ne khin nọ. Iye, odẹ mwẹ na ma vẹ mẹ, gha oghogbe ẹre wa ma mwẹ, vbọ sunu? Ne iye mwẹ na kha ẹre na, ẹghẹ ne I na rọnmwẹ erha, ọ kakabọ gha mwẹ igho, levba sẹ evba, ovbi ekẹn na gbẹn ẹre nọ. Iye, odẹ mwẹ na ma ye vẹ mẹ. Wẹ wẹ, a gha mu aro aro nẹ zẹ, ọ khẹke ne a rhie owẹ ka amẹ vbe ẹrriọ, wa do a hama ẹn wẹ a gberra ẹzẹ nẹ ẹse, ọ wẹ te u ye egbe ogie. Ẹmwata nọ, emwi ne I yo na ka na khin wẹ, ne u rọnmwẹ ovbi uso, ọ mwẹ igho, ose ghi nuan, levba sẹ evba, iran rẹn egbe ne a ma rẹn, ovbi mwẹ, de ne u khian zẹ ne u khian na rhie obọ yọ. Iye, la oghogho. I ma ho ne I wẹ egbe rẹn mu so vbe uvbiẹ ne ọ ma rẹn egbe ni la oghogho. U ghi danmwehọ nian mẹ. I wẹ ne I gu ẹguae rhie obọ yọ nẹ. Emwi ne ọ wa khẹke wẹ na zẹ ne u rhie obọ yọ, ovbi mwẹ. Vbọzẹ ne u khian na kue yọ ẹre na, de ne ọ i kẹ yọ ẹre ne u khian na kue yọ, tama mwẹ. Iye, mẹ te vbe gha ru wẹ, wẹ a deba mẹ họn oko na họn na. Ọ vẹ mẹ rẹn na wẹ, vbe deba erha mwẹ a si wan nian so nẹ. Iye. Ọmọ, emwi ne ọ khọn wẹ, ọkpa nọ ni tama wẹ, fi uyi yo, dọlọ gbe vbe. Iye, ya rẹn wẹ. Uvbi, mẹ wẹ gu mwẹ egbe si rae. Ọ ma o, keke a ye ovbi ẹdẹ. Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian, ne izẹ ne ọ ma ma sẹ na tobọ ma sẹ. Egbe ne uwa gualọ dee, wa lahọ, ọ nọ wa, do wa miẹn mwẹ, wa lahọ, wa tama ẹn, wa ma miẹn mwẹ. Vbene I lẹ. Lare, a ru emwi okpia. Ọ na suẹn, ọ na suẹn. Wẹ bi ma wa ru emwi yẹ. Ikhuo ne ma mu ne uwẹ ma vbe te ma gun iran guan. Di mu uwẹ sẹ vbene ọ de ne iran ru emwi na. Iran guan mẹ a ru emwi na. A ru emwi okpia, a ru emwi okpia. Suẹn egbe. I ma he zẹ ọse okhuo dẹ. Wẹ vbe rẹn vbene ọ ye Amadin. Ẹhẹn. Ọ sẹ wẹ ni ghẹ Osarriemẹ. Wẹ ọ gu irẹn guan, rẹn ọ gu uwẹ guan. Iran bọlẹ, iran bọlẹ ghi ọkpa. Usun egbe, mẹ tobọ mwẹ, ọ gu Osarriemẹ guan. Ọmwa ọkpa ma gu ẹre guan mẹ. Ọmwa ọkpa ma gu ẹre guan mẹ. Ah, vbene ọ mudia, vbene ọ gu ẹre na mudia vbọ yi. Camera. Amadin, ugbeso, ene zẹ na na wa kpọnmwẹ. Wa vbe tọ kpẹre na. Wa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. Isẹ. Ọse mwẹ, la wa rrie ẹghẹ mẹ nẹ, ma mwẹ ẹmwẹ ikpẹn ne ima ta. Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre. Ne izẹ na nọ ghe mwẹ. Ovbi wa tọ kpẹre. Vbe a na lẹ mẹ? Ovbi, I lẹ nuẹn. Ọ ma. Emwi ya ye. Ọ ye ẹse. Emwi biẹ ruẹ vbe ru? Erha mwẹ rre owa, sokpan iye mwẹ ye egbe ye ukpo eva ne ọ la. Ọ ma, ẹ i wa do. Ihan. Ya gha vbe oha, ya vbe gha ye nuẹn do na rhie ẹghẹ mẹ. Uvbi, ẹ i te khian te ẹ te rhie ẹghẹ ni nuẹn, sokpan uvbi ẹre u khin, ẹguagie ọ ke rre. Vbe uvbi a khian gha gualọ vbe eke ne imẹ ne ovbi ogue ye? Levba sẹ evba, ohuẹ, ọgbugbo, uvbi ghẹ re. Vbe ẹyẹ ni ha na? Eni ya ekhare na khin wẹẹ, uvbi, ye te gba aro ghe ruẹ vbe a rhie ruẹ ye owa nẹ zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ma. Miẹn. Uvbi, wa tọ kpẹre, ẹ ru hẹ gu mwẹ viọ. Mu rhie nu, ewẹ ne u miẹn. Amadi! Ẹdọgẹga! Osa wẹ mẹ nọ o! Osa wẹ mẹ nẹ! Osa wẹ mẹ nẹ! Osa wẹ mẹ nẹ o! Ivie, mẹ, ija! Oyize, oyize, oyize wa ta. Izẹ na, wa kue ni, wa rhie mwẹ ye owa zẹ ọvbokhan. I na wẹ uvbi, wẹ uvbi ogue khin. I na wẹ, levba sẹ evba, I vbe ta ima, ma gbẹn ovbi otọ. Osa wẹ mẹ nẹ. Epa, a ghi ye ukpo. A ghi ye ukpo. Wa ya wa kọ khian. Anyway, wa ghẹ vbe ẹghẹ ẹmwẹ rre. Osa wẹ, ẹmwẹ na ban nọ a, ẹdẹ ne u rhie ọghe mẹ ma rhie ayọn, ẹ te gbe ọkan o, wẹ vbe mu ọvbe ẹdẹ rre. La owa ne u rhie ayọn rre. Gele na. Ẹrriọ na. Egele da dẹrriọ. U vbe da. E wa da. Osa wẹ ta ito. Uwẹ ma te wọ na te mwẹ. Ọmwa ya ghẹ te bọ mẹ a miẹn ọre. A miẹn ne ọ wa ghẹ lere mẹ. Ẹrriọ nọ. Rhunmwuda u la owa ne u ya rhie ayọn ba ẹre. Wa vbe mẹ yan. Mẹ, a i sẹ eni ne a ghẹ miẹn iwinwan. Erriọ nọ. Mẹ tobọ imẹ na ne uwẹ miẹn. Mẹ ọ ra yọn. Mẹ vbe bẹghe sẹrriọ wẹ, wẹ gha ru udin ta du wẹ. Iya. U la owa ya mu la nian. Ẹ mọ a yọn. I de ni rhie rre. Lagha. A ghi gu imẹ kẹkan. A vbe nọ nia. Dẹ unu ne ọ bun vbọ, ayọn na i vbe rhie rre. Erriọ ye, ọghọrọghọrọ ọ da khian. Ẹwẹ, ẹwẹ, ọ ni kọ ni. Dẹ yọ, ẹ nọ, dẹ yọ vbe agbọn. Te uwa gha tọ. Te uwa gha tọ. Ivbi ẹrẹrẹ. Mẹ ọ ra yọn. Iwe ototọ. Ẹnẹ na yọn na. Na rhie unu. Iye o, Osa wẹ. Yẹrẹ. Iba ma. Ẹhẹn. Osa wẹ ta. A ghi ba. Wẹ va ẹ, ẹ viọ ẹkpo. Va, va, va. Ima ma. Isẹ. Osa wẹ ta. Osa wẹ. Mẹ ne Ogbẹfo. Emwi ne ima rhirhi bọ yi tọ gha sẹ ne ima. Isẹ. Ọmọ obọ rre ẹvbo na. Ọmọ owọrọ, ima ya gha ma. Isẹ. A kue wa miẹn, wa eva yan, wa mobọ ẹmwẹ okhuo wa, emwi ne uwa rhirhi obọ yọ gha ma ne uwa ho. Wa gbe isẹ. Isẹ. Ọba gha tọ kpẹre. Isẹ. Isẹ. Ẹ ya sọ ni, ẹ ya fẹ, sẹ fọ ni. Okay. Ẹ ya. Mẹ rhie ọgọ mẹ. Ẹhẹn. Yọ nọ o. A ghi sa yọn, ẹ ka dẹrẹ owa nọ. Wẹ sẹ wo ni wẹ dọ wẹ ghẹ. Alele. Erhunmwu ya ni ye vbe na siẹn vbe ya yọn na na o. Ẹsẹ. Ma ghi ma ya ma. Ẹsẹ. Ayẹn erhunmwu na khin gbe wẹ. A wẹ wẹ gbe wa han ya fo. Wẹ ma se wẹ. Ya. Oh. Odẹgẹ rre. Ọdẹ wa ma. Wọ́n yà jẹ ọjọ́ wo na dẹ wa. Iye nọ. Yọ na yọ ima. Wa gbele khian. Okpia, itian wẹ kakabọ gha gbe vbene I gbe. Ẹrọ, mọ ọkpa na nọ. Okpia ne ọ gbe emwi ni sẹ ọre wẹ khin. Obọ mwẹ ya o. Okpia u khin. Ogie ẹkpẹnẹkpẹn. Erriọ nọ, itian okpia nuẹn. Mẹ, ọ sẹ ẹmwẹ ota. Erriọ nọ. A ni vbe ni rhie obọ ye nẹ gba. Itian wẹ ọtẹn mwẹ. Ma wu wọ yan ẹvbo ima na. Uwẹ rre nẹ. Dọ, ẹkpan nọ khin, ẹkpan yọn. Ọ gha da ayọn nọ, ọ ya de ye uwa, ne a vbe gele na ya mu ẹko rre. Ẹ i kpẹ ye wọ sa we. Wẹ ma ọse wẹ ghe ọ da ayọn, de wọ ne uwẹ ghi kpẹ yi na. Ogbẹfun. Ọ tie ẹkpẹn. Gu mwẹ gbẹgbẹn ọse ọmwa tama ọmwa kọn ọmwa wia. Ogbẹfun. Ọ suẹ nọ. Ogbẹfun. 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 Ọ tie ẹkpẹn, ẹkpẹn ayọn, ẹkpẹn wọgọ. Ogbẹfun wẹ wẹ. Aro ne u ya ghe mwẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ. Ẹ o ghe ya ghe mwẹ kẹ na kpa. A wọ da ayọn ne I ya ghe wẹ. Oh! Au, Ogbẹfun. Wẹ ma kue na ye. Ide gu ẹghẹ mẹ, wẹ ko ẹ wẹ, orhu ne ogie ne I khin na. Orhu ne ogie roro ẹ ne I khin wẹ, du ma wẹ nian. Ẹ o tọ na ye, Osa wẹ gu ẹguọn. Ogbẹfun. Ọ gu ẹgu wẹ. Ẹ o. Wẹ. Ẹ wo kẹ ma. Osa wẹ kama. Ogie ye ne I zẹ na. Ọ i kẹ ivbi. Orhuẹ ne ogie na khin. Ẹ ma wa ladian unu uwa, uwa di ye miẹn mwẹ wẹ. Ogbẹfun. Akhia. Uso gha họn na. Ọ da ayọn ti fọ. Akhia. Agbenu uwa. Akhia. Egbe gu wa da ayọn. Ọgua wa ju so, ọgua wa dia wu ye vbe agbọn. Imẹ le erhunmwu, Sabaloko. Ne ọ gie ẹgba nẹ. Ovbi mwẹ ne zẹ, ọ kere mẹ te rhie ovbi ne ogie ye owa. Ẹmwẹ mẹ hia mu ma da. Ẹmwata nọ khin. Ọ gha mu ada mu, ọ vbe ya mu ẹbẹ. Ọna, ọna. Ẹ, ọ ma nọ ye. Erriọ khian ye. Rẹ, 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 nẹ, nẹ, wan ho, gie ẹgba mẹ o. Osa ne ọ gie ẹsẹ. Ọ sẹ nẹ. Osa ne ọ gie ẹsẹ. Ọ sẹ nẹ. Ọ gha sẹ ne ima. Ọ sẹ, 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 sẹ. Ẹmwata nọ, ẹfẹ kirikiri vbe ude mwẹ da gba khian, ne I zẹ ne ọ ma ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, ma gia zẹ egbe o, ẹ o. Wẹ ka sọ re. Ẹmwata nọ, ẹfẹ kirikiri vbe ude mwẹ da gba khian, ne I zẹ ne ọ ma ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, ma gia zẹ egbe o, ẹ o. Ẹmwata nọ, ẹfẹ kirikiri vbe ude mwẹ da gba khian, ne I zẹ ne ọ ma ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, ma gia zẹ egbe o, ẹ o. Eze na nọ wẹ. Emwi ya vbe ye. Ẹ wa ye ẹse. Oyo. Ijaje emwi rhọkpa. Ẹ i re rhọkpa, Ovbi, sokpan I do miẹn ọẹn. Ovbi, I rre do kpọnmwẹ ruẹ ye ẹse hia ne u ru mẹ ke ẹghẹ ne I ra dee. Ovbi, katekate vbe ọghe. Ọni sẹ na ẹmwẹ. Ghẹ, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne mwẹ nu. I ma miẹn emwi ọkpa ne a ya gie. Wẹ sẹ. Ne evba sẹ evba. Ọ rhie ye sẹ ọvwọn. Mẹ mẹ suẹn ru emwi ne uwẹ. Rhunmwuda, umuyan umuyan, ẹ i kolo nẹ. Ovbi, wa tọ kpẹre, a wẹ ọmwa mwẹ. A gele Osa ne Osa zẹ bu mwẹ a dee, ọ khin. U ma ghe mwẹ ọsẹ, u ma ghe mwẹ ọya, u ma ghe mwẹ ọsọnnọ. A wẹ ọmwa ne mwẹ nuẹn, ne irẹn zẹdẹ fian hin, ne irẹn fian yan rẹn. Ọ ye vbene amẹzẹ, levba sẹ evba, erriọ vbe ye vbe erha ne ọ rre amẹzẹ nẹ yi we. Ọnise. Ovbi, te ọ te ye mwẹ, emwi ne I khian rinmwian wẹ ẹre na do na kue yọ mwẹ re. Vbọna hin? Ovbi, wa kue ne I rhie wẹ ye owa zẹ vbe okhuo ẹre. Kakabọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wa tọ kpẹre. Ena ẹmwẹ hin. Wẹ sẹ. Ghẹ, rhunmwuda uwẹ, Osa ne u da zẹ na gie mwẹ a dia agbọn. Ovbi, wẹ sẹ, wa tọ kpẹre. Emwi ọkpa rrọọ, ma sẹtin zaghe ma ru. Wẹ sẹ, ovbi. Wẹ sẹ, ovbi a do sẹ do wa. Baba. Ne izẹ na, ne izẹ na, ne izẹ na, ne izẹ na, ne izẹ na. Ne izẹ na, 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 ne izẹ na. Mẹ wa bọlọ uwa vbe owa, mẹ wa rre dia. Asikọdọ. Vbe wa tọ kpẹre, taba ẹmwẹ, wa ghọghọ sin vbọ, vbọ sunu. Enikaro rẹn ru mwẹ nẹ, enikaro gha rẹn ọmwa, ẹ i ta ghọghọ. Ta wẹ erhunmwu nọ khin. Ọdẹ yi mwẹ, ene I zẹ na, ọ ẹdẹ yi mwẹ. Wa tọ kpẹ uvbi, wa khian ghi wẹ ẹmwẹ na i nọ ẹn. I wẹ ne I zẹ na, I ma wẹ ọna i nọ ne ọ ma rẹn ne egbe ẹre. Ivbi atọkpẹ, ọnii rhie ma wẹ u lele ne I zẹ na nẹ, I ma ma na rẹn. Wa ghẹ gui. Ẹ mwẹ mwẹ, enikaro ya ẹre wẹ mwẹ. Ivbi atọkpẹ, ghẹ gu ẹmwẹ ne I khian ta na, te I wẹ ne u mu ukpa mu uwerẹn ya ghẹ ẹmwẹ na, rhunmwuda egui khian ezi kpakpa ne ovbi ẹre ezi yọn, agbọn hia ẹre ne kiki na ghẹ erha ne I zẹ na, ọdayọn diku ẹre nọ. Wa dẹ yi. Ọ keghi miẹn wẹ guguan vberriọ. Lahọ, hin ekhuẹrhẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Hin ekhuẹrhẹ, lahọ. Ọma, ya bu uwa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Vbe a tọ kpẹre. Wa ku khian. Dad, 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 you mean, the princess, or the man, so that the hell of me, he hold me, he hold, I'm a man of Switzerland. In fact, oh no, George Bush, George Bush, beg the me, oh yeah, me, oh yeah, me say business man, ni yo bi na window. As a father, you advise me to come home, and here I am. Somebody is insulting me. Where was me here, Dad? Did you know me? Been to Colorado, New York City, it's Kerala City, Casablanca City, all these people. Oh shit, I don't know. Ọhọ, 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 ọhọ. Irẹn vbene ọ ye ẹre vbe. Sokpan, ehia vbe ta sẹ ne ọ yan hẹ. Gelegele nọ, mẹ ọ biọ, mẹ ọ ra. Levba sẹ evba, ọ ghi te sẹ ẹdẹ ke eva nọ dee. Uvbi gha bu ẹre a die America. Are you sure that? I wẹ nẹ. Are you? I ma ma nẹ. Talk about. You see, Vbene uwa kere ka na, you know, ọ na gele wa gba ẹre. I think this dungeon. Uwa na, ne ọ ma mu sẹ na, ya sẹ America, I na rhie visa America. Yeah. 2 weeks after that, ya post wẹ eva guẹ. Wa mu ship mu gua dee. Ọga, oh, this computer age, technology ọgbọn na. Imẹ na mu wẹ sẹ wẹ, I rre Colorado at times, at times I rre Rabat, at times I rre Switzerland. I wa ma miẹn Switzerland. Ugbẹn so, owa mwẹ, imẹ mu lele egbe. You see? Ẹ ọni nọ wẹ, a mẹ vbe ebo fi obọ yi, egun ya keke nọ, ẹ lele egbe. That's very good. I like that. Ovbi mwẹ. Yeah. Ọ gia agbọn ya nian wẹ, erha kpataki, erha ẹmwata. Ọ biọ. You are right, sir. Kemwikemwi ne ọ da vbe orhiọn, I mudia ne I khian ya wẹ nuẹn. Vbene ọ nọ nian vbe mwẹ, wa khian ya wa khian. Okay. Egbia, ẹtẹmọ, ebo, a miẹn emwi ne gie ebo fi obọ yi ko, ọnii nọ wẹ, ọ i wa viọ wẹ eva guẹ, ya wa viọ ghe ne ogie, I fi ẹghẹ, ya vbe sẹ ọnrẹn mu ẹre fẹ ọkpa. Ya vbe dee, I vbe muẹn, I vbe muẹn ẹre fẹ ọkpa. Arriọba! A, vbe ọ ye kẹdẹ? Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹo. Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹo. Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹo. Ẹmwata nọ, efẹn kirikiri vbe ude mwẹ ta gba khian. Ne I zẹ ne ọmọ ma sẹ na tobọ ọmwa sẹ, wa gia zẹ egbe o, ẹo.